Ie, mi fydd Elisa gyda ni yn y gegin a gan bod dydd Gwildewi Argor, wel cawl a ffice ar y man. Beth arall ddylefod ar y fwydlen wrth gwrs? Mi fyddwn ni'n cofio. Waw, lluniau trawiadol iawn yma. Lluniau byw iawn, felly da ni'n mynd i weld mwy ohonyn nhw nes ymlaen yn y rhaglen. A dipyn o waith gan beirniad i Keith Morris i benderfynu ar enillydd. Thema Lenny bendant wedi ysbrydoli. A mae Lisa yn mynd i'n hysbrydoli ni nawr yn y gegin. Allwn ni ddim cael rhaglen cyn dydd Gwildewi, wrth gwrs, heb gawl ar y fwydlen. Na, wrth gwrs. A cawl gwahanol gyda pawb. Beth i ti'n dod i'n dy gawl di? Cigeidon dwi'n rhoi'n ynghawl i. Ie, ti'n gweld oedd Mamgu fyd, a beth amdano ti? Oedd fy mam i'n reid cigeidion. Swn i'n fwy tebygol o reid cigoen, mae rhaid i ddweud. Wel, lot o bobl yn licio cigon. Lot o bobl yn gweud bod lot o fraster yno fe, felly mae rhaid sgimo fe bore wedyn er mwyn cael gwared y braster. Mamgu wastod brisket a shin. Un yn tewhau a'r brisket, mod yn cwcan yn araf dros nos, wedyn ychwanegu'r llysiau. Ond heddi mae gyda fi ddau fath gwahanol o ham, o gawl, fi drwy'r ateb i chi nawr. Yr ham. A reswm fi'n licio wneud hyn yw, nes i ferwi hwn nithwr, just rhyw werth 5 punt o ham. A wedyn, ti'n gallu gwneud y pryd cynta allan o'r cig, cadw'r stoc, a dyna beth sydd gyda fi fan hyn, just y dŵr wedi berwi'r cig yno fe, dim halen na ffibr na dim byd arall. So mae pryd cynta gyda chi, a wedyn gyda beth sydd dros ben, os nag os teulu mod i chi fel fi, rhaid dim dros ben, ond gyda beth sydd dros ben, i dorri hwnna to wedyn, yr ail ddiwrnod i wneud y cawl. So mae ydych chi doi pryd, mae so un darn o gig. A ti'n defnyddio'r dŵr i wneud y cawl? Y dŵr, hwnna yw'r stoc, hwnna sy'n creu y blas. Dwi wedi gwneud na o'r blaen, a mae'n hyfryd yn achos mae'r blas da ti, mae'r halen, mae'n lle gwasraffu fe. Ie, a yr unig beth mae rhaid i chi ofalu yw, os ydw yn ddarn hallt o gig, bod chi falle'n tynnu hanner y dŵr i ffwrdd a'i rewi fe neu ddefnyddio fe i wneud ail gawl, a ychwanegu dŵr yn ôl, fel bod e ddim yn rhy hallt. Yn wedi gos plant bach gyda chi. Yr ail cawl fyna wedyn, gwmws yr un peth, y fenyw bach, dwi'n mynd gwybod i oedran ni, ond ylodd i recite belly pork gyda cabetchen. A mae hwnna'n hyfryd, gewch chi flas hwnna'n ysmlaen. Ond yn syml reiten, just y llysiau i chi'n hoff ohonyn nhw, mae gyda fi'r panas, a'r sweden, yr carot, cyfan wedi i dorri fan hyn, mewn i ddarnau tu ar un maint. Os ydyn nhw'n bethach sy'n cymryd tipyn fwy o amser i goginio, sef hwn, mae hwn yn galed yn ymal iawn. Ie, i dorri fe'n fwy man, fel bod popeth yn coginio yn tu ar un maint. So mewn i'r stoc naten o'r cig fel wedys i. A fydde ti yn rhoi popeth mewn yr un pryd? Fi'n rhoi popeth mewn yr un pryd. Ie, dwi'n meddwl o'r sweden mewn gynta. Wel, ti yn gallu neud. A wedyn ychwanegu'r tato a'r carot. Dwi'n cofio yn dydi, mae rhaid ti amseru bydda wedyn. Wel, os. Ond dyma beth i fi'n neud, gwmwys sy'n peth, ond fi'n torri'r sweden ti'n bach yn llai o faint. Wedi dweud hynny, da ni'n ail goginio, yn dydan? Cawl eildwyd, da ni'n ail goginio, gael goginio. Cawl y diwrnod cynta, ynddo fe? A wedyn beth sy'n neud cawl yn arbennig wrth gwrs yw'r ceninen. A jyst i eich goffa chi, ffordd o dorri llysiau, a plant yn helpu chi dros y penwythnos i wneud cawl yr bysedd bach mas o'r ffordd yn enwedig gyda cenhinen. Os chi'n torri fel hyn, mae damwen yn gallu digwydd. Cadw'r bysedd bach mas o'r ffordd. A fi'n gwybod bod e'n edrych yn ddynsiarus, ond mae cylleth siarp miniog mowr weithiau yn gallu bod yn haws na un bach. Mae'n bach, mae'n gallu bod yn bach fwy lletwydd a chi'n fod gwasgu cymaint fwy caled. Gyda un mowr, chi'n just yn gallu mynd straight trwyddo fel yna. Ti'n gwybod bod wedi cael ei dorri iawn. Odyd, a wastod ar ffwrdd. Ti'n meddwl, mae'n disgwyl falle dylse fe'n i mowr. Mae'n diymdrech gen ti. Odi, a mae hwnna wedyn, mae rhai pobl yn dod i hwn mewn ar y diwedd, ond to fi'n dod i popeth mewn gyda'i gilydd, lot o bobl yn taflu'r pishin bach hyn, ond i fi yn dwlu ar hwn. Yr unig beth mae chi ofalu yw, os ydw wedi bod yn dymor glib, mae lot o faw wedi syrthio mewn i'r canol, felly edrychwch trwyddo fe. Os oes na lot o faw fyna, dwydwch chi mewn rhydill a jyst golchi fe dan tap. A mae hwn yn rhoi ansawdd bach fwy crisp a lliw iddo fe. Felly hwnna... Sa'ch chi'n bod yn falwod, dim mynd i fewn am mwy o baw. Ie, wel gofalwch am rynnu fyd. Gwrdd golchad fach chi'n iawn. Ie, digon o'r cenhinen. A mae gyda fi bach o stoc fan hyn wedyn, yr un fwyaf di hallt y gallwch chi i ffindio, achos fel wedys i mae'r cig yn gallu bod yn hallt. Mae hwnna'n stoc ychwanegol fan, di? Odi. So mae hwnna'n dod rhai lawr tyma bach fel bod unrhyw halen sydd yn y stoc yn cael ei wneud tyma bach yn llai. Felly rhoi troiad bach i hwnna a wedyn i ferwi fe tan bod popeth yn feddal. Ychwanegwch bach o bybur os ydych chi'n gael blas pybur, ond peidiwch â dod i halen achos yr stoc. Ond yn amlwg, achos bod ti'n defnyddio ham, os ydych chi'n cwcan gyda cigeidon neu cigoen, bydde angen i ti ychwanegu'r halen. Mae rhai blasu yn gwmws. Fan hyn, fel wedys i, meddyliwch bod ni wedi bita hwnna nithwr i swper, mae'r beth sydd dros ben wedyn yn mynd mewn. Allwch chi hyd yn oed gweini hwn ar y plat, ar wahân, i ddod i fe ar dros ben y cawl, i droi e mewn,
i dwymo lan, a wedyn fi siŵr bod chi moyn blas bach. Ti'n mynd rhoi rhywbeth i dywai'r cawl ydyn? Weithiau dwi yn, a byddwn ni'n defnyddio blawd corn wedyn, cornflower, just tamed bach fel bod yn rhoi cyfer bach i gefen y llwy. Pryd bydde ti yn ychwanegu hwnna i'r gymysgedd? Nawr. Cyn bod e'n berwi? Nawr, a wedyn troi tan bod e'n berwi, a wedyn bydde fe'n tewhau yn raddol bach. Ond i fod yn onest, i fi yn eitha hoff ohono fe just fel hyn. Mae'n teimlo tipyn fwy pur. Dwi'n dweud mae'n dyfllid, ond mam yn neud yn dyfllid, fel a dwi wedi cael y magu enw, felly dyna ni. Diolch ydi hwnna, Daf. Diolch yn fawr iawn. A wedyn, os ydych chi moyn triwch hwnna gynta, a wedyn falle triwch yr un sy'n yn y bowlen fyna. Mae hwnna yn hollol wahanol. A os dodau bach o hwn mas fan hyn. Just fel mam yn arfer i wneud. Mae'n hash da. Mae rhaid chi ofalu'n wedi os plant bach. Mae hwnna, chi'n gweld yr belly pop yna. Hollol wahanol flas. Be ti'n meddwl bod e'n gallu bod mor wahanol? Ond mae'n eitha melys, yna diwe? O, fy ffefryn. A lot o cybetchen yn hwnna ar y diwedd. O, neis. Blasus iawn, Lisa. Diolch yn fawr iawn. Diolch o galon. Croeso. Ac yn y clir ffordd nes ymlaen, edrych ymlaen at hynny hefyd dathlu gwyl dewi. Mwy neu lai hefyd, gofiwch am yn gystadleuaeth ni, dim 8 4 4 3 3 5 1 2 4 4. Dwi'n siarad efo'n heg y llawn yma. 100 neu fwy o ennill, mae'r rhif yn fanna, felly ewch amdani rwan. Llinellau caib mewn rhyw chwarter awr. Wedi'r egwyl Demi, fydd ni'n cael hanes yr hen gledre o Aberystwyth i Gaerfyrddin wrth i gryw o feicwyr y Tregaron wneud y daith. Ond cyn hynny, dyma restr o'ch digwyddiadau chi y penwythnos yma yn y calendar.